Torte apam along vote kerek amei kangni. Heingbridge pen ringvet longvekpo. Number 8 Hamren Constituency BJP Mandal Committee chepatir ponsi chek artu polling stations keparlo Torte apam VLCC pathu aklam along pini BJP vote kerek amei kepado. Labangso amei along APHLC asong che-osi BJP asong along kadokave don 15 chingbedunsi Karbi Anglong Autonomous Council Executive Members Mongal Sing Timung aning arongsi dengpon. Jasemet ladak arat atum kachelang kesung mate Torte apam arong kepajir pute Dera aroi kekroi put ajok barla apor pen ningkreng seta motor gari cheleng phun un-e, lasi prapjin pen hanging bridge kipi kedonji aphan chesik ponpo puta EM Mongal Sing Timung ningjepon. Anparta ringvel tame pipo lapen longchor scheme tame thikponlo. Labangso amei along kachetongdun aluhi sarpo aman pen KAAC EM Mongal Sing Timung, VDC Chairman Mohan Rongphar, Jengkha Municipal Board Chairman Sarsing Phangcho, Harlongra Chairman Peter Timung, J Rongpi, Mungve Pator, Chairman Priyam Rongpi Chenglok, ongdung manpeng atum chetongdunsi mei ardi pidun rinti. News Desk Report, B News 7. Moina Ingtipi, alangli sitame APHLC penlo. Moina Ingtipi, nahole sitame dak. Aprapa adung abangke Lolita Beti. Le kevang aphan chiningrilo. Bang kevang aphan chiningrilo. Merina Ronghangpi. Oh, Merina Rongpharpi. Sorry. Merina Rongpharpi. Merina Nabon Teronpi, nangli sitame prapjin pen kevang aphan chiningrilo. Adunthu. Abo Ronghang, to labangke dak Torte apam VLC lo, non abang ako Belandi VLC pen. Larlin Inglengpi. Larlin APHLC penlo. Belandi pen. Dolong. Lasi dolong abang ta kodaksi pima nemo pen langbomlang. Dera aroi, alangroi thedung. Pen inglong alang. Alang thelo pulo tangte, chet, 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 chet. Adolong pene kibi thu ke lake, boivet si ponthakpo. Lasi ladak pa-survey si koson a-system si keklem nangji ma. Jongsi neli hadak Hamren along ta hini hanging bridge bonailo hadak. Lasi hanging bridge tong kebonai tong kechokji ma. Culvert ke un-e, kadhan aroi thedung, lapen alang abang, lang thelo pulo tangte, penang alang doji arokom ladak abang inglong alang. Oh. Lasi culvert abang chokche. Kalite hanging bridge, kali pute lake RCC bridge nangkokpo. Labang helo asol abang ke. Lasi laso abang pa-survey nangkoklang, ek nombor abang ke. Tovar abang ke aphrang nangsoipilo. Ako non ta pene MAC development pen aphan pen hetame ladak abang ke klem me, atovar pathe me, ako soa salam me, labang ke joike. Ta ladak la dolong abang. Dolong abang ke pene bihek ne matha abang ke bihek don pulo bihek kali, alangroi the-o ladak. Bo arjulo Dera alangroi, Dera ke hat ane lang thelo te ekdom flat mande deti Dera ke. Lasi che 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 chan kali adolong thedung nai, lapen ajar the-o. Kali pu athak an dong bichet do ma, ma pu aphi tong bede anjam bichet do ma. Laso abangke engineer atum nangtoisi pa-survey nanglang. Ek number. La survey detlo pulo tangte, lasi dolong ma, ma hanging bridge ma. Hanging bridge ke ne haladak Hamren ta hini lo keselam. Hanging bridge. Lasi ladak ta kali pulote hanging bridge si selam nangkokpo bon arokom. Lasi pa-survey nanglang isi alam abangke. Lahelo nanglitum ademand abangke, ek number. Dui number abangke, dak master arui nun nanglang pulo. Lake mo pen ta. Dak master atum pen dak lahai atum pen chingkilo. Lasi ladak abangke. Neli chingkidunpo, chethandunpo, lapen lapu adung are master do nangji pulo tangte, halaphan dak transfer vande nangkokpo. Kali pulo tangte, akimi pulo tangte, isi alam abangke, han tak plane along pen kevan amaster ke dodede titi. Lason lo hang lo na puna.